La kaz la pa moin, mi dodo pa. Do, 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 si, o. La kaz la pa moin, mi dodo pa. Do, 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 si, o. La kaz la pa moin, mi dodo pa. Do, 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 si, o. La kaz la pa moin, mi dodo pa. Adé kokin poul moin néna. San golèt la tèr moin na poin. Adé kokin poul moin néna. San golèt la tèr moin na poin. Adé kokin poul moin néna. San golèt la tèr moin na poin. Adé kokin poul moin néna. San golèt la tèr moin na poin. O shemin Gran Boi, sa lé lon. A ti pa, ti pa, n'arivé. A shemin Gran Boi, sa lé lon. A ti pa, ti pa, n'arivé. A shemin Gran Boi, sa lé lon. A ti pa, ti pa, n'arivé. A shemin Gran Boi, sa lé lon. A ti pa, ti pa, n'arivé. Bravo. Alor, mi sa koz azot d'in gayar projé chapoté par l'association Blues Marron et en collaboration avec le service culturel d'Étang-Salé-les-Hauts. C'est quatre domaines. Donc, dans le domaine maloya, bien sûr, traditionnel, néna la danse, le moring, le chant et les instruments. Ces quatre domaines-là, nou réparti dans quatre quartiers différents. Alors, néna centre-ville, dans le case de centre-ville, tèr la mèm, le case des Manirons, le case des Canaux et le case Ravine Chenot. Pour l'accessibilité demoun dan les quartiers, ou la pa bezoin d'aller trop, trop loin, ou gingn in apprentissage d'atelier maloya avec ces quatre domaines-là. Nou la komans zordi avec une vingtaine, 25 de personnes, et nou sa répartir sa tout au long des 3 mois qui suivent. Pour arriver jusqu'au 20 décembre, messieurs, dames, la société, 20 décembre, nou fé la restitution finale de ce merveilleux projet dan Tan Salé mèm, sur la scène. Retrouv anou. Et pour l'instant, si zot i vé inskrir azot, zot i pé alé voir l'espace, le service culturel d'Étang-Salé. Aurélie. Génial. Solange. Carole. Carole. Très bien. Bravo le corps là, c'est très, très bien. I té débrouy in ti pé, i té débrouy. Do, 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 si, ya. La kaz la pa moin, mi dodo pa. Do, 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 si, ya. La kaz la pa moin, mi dodo pa. Do, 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 si, ya. La kaz la pa moin, mi dodo pa. Adé kokin poul moin néna. San golèt la tèr moin na poin. Adé kokin poul moin néna. San golèt la tèr moin na poin. Adé kokin poul moin néna. San golèt la tèr moin na poin. Adé kokin poul moin néna. San golèt la tèr moin na poin.